Við erum komin í heimsókn til Jakob Svavars, vel spritaðir og fínir. Jakob, hvað þú sætt og blessaður? Sælir. Það er skrítið ástand í heiminum, það er ekkert landsmót framundan og svona minna mótbúð að vera, en núna stefnir í að meistaradeildin klári sitt mót þar sem að þú ert í forystu og Hjarðatún einnig. Ertu ekki ánægður með að sé hægt að klára þetta? Jú, mjög gaman og alveg sakalega gaman og gott að þetta geti eitthvað farið á stað og við þurfum náttúrulega að passa okkur og reyna að við halda náttúrulega með að fara eftir öllum reglum og hérna þá að vera hægt. Þetta mjög spennandi, laka mikið til. Nú ertu með ágætis forystu í fyrir loka kvöldið, ertu öruggur með þig? Þetta ekkit hérna, komið fyrir en að þetta bara búið að klára þetta og ég lítið á þannig. Já. Það bara kem bara einbeittur til leiks og hérna stefnum að gera vel. Hvað finnst þér frestun landsmóts tvö ár? Ertu hlyntur þeirri niðurstöðu? Hlyntur, já, þetta sem kannski erfitt að segja það. Þessi hlyntu, ég veit náttúrulega, þetta áfall fyrir okkur hestamenn að hérna, þurfa að gera þetta. En það eru mörg áföll sem að dynja yfir þessa dagana. Og þetta kannski var þetta óumflýjanlegt, ég veit það ekki. Kannski hefði líka verið hægt að hérna halda þetta með ykkur öðru sniði eitthvað, ég veit ekki, ég náttúrulega ekki í þeirri að stuð að hérna svo sem ákveða það neitt, maður bara taka þessu og hérna, en segið þetta er náttúrulega ekki gott fyrir okkur resta með haldið. Heldurðu að, núna eins og þú segir, það er langt í næsta mót, þannig séð við þurfum að bíða í tvö ár, heldurðu þetta komið til með að hafa góð eða slæm áhrif? Þetta klárlega sko hefur slæm áhrif fyrir hestamennskuna. Það er ekki spurning og náttúrulega bara tjón fyrir hestamennskuna. Að margir búnir að vera að þjálfa hesta með þetta í huga sem áttu kannski að eiga þeirra eða sína stæðstu stund hana sem að svolítið langt í tvö ár og langt komið á árið og hérna þegar þetta gengur allt yfir. Landsmót held ég eftir tvö ár verður ábyggilega eitthvað frábært mót og hérna jafnvel enn stærra og meiri eftirvænting hérna þessu en ég held samt sem áður að þetta sé já, þetta óheppilegt. Varðandi kynbótasýningar og svoleiðist það er stemt að því að vera með óbreytta dagskrá á því ertu búin að vera var við það hjá þér að hafa eitthvað fækka hestum sem stefna þangað út af landsmóts út af því að það verður ekki lokapunktur. Það er nú ekki svo sem kannski ekki farið að fækka hestum hérna neitt ennþá en það er náttúrulega eftir að taka ákvarðin með ykkur hross sem að þá á þetta kannski sérstaklega við hrossin sem að eru þegar sýnd með góða dóma og áttu kannski að mæta landsmót svona til að hérna sýna sig og hérna kannski eiga sína heiðu stund sko. Og þetta er náttúrulega sérstaklega vont fyrir þau hross. Yngri hrossin sem eru kannski bara enn verið að byggja upp og þau eru áframstend með þau í dóm og hérna svo er bara komið ljós hvort að þau koma næsta landsmótið ekki sko. Einmitt, þetta er óráðið en maður hefur heyrt svona veður af því að það standi til að reyna að gera eitthvað fyrir kynbótahross ef að það verður eitthvað svoleiðis gefið út að stefna að einhverri landsýningu eða eitthvað svoleiðis, heldur að það sé eitthvað sem gæti virkað? Já, klárlega held ég að það sé eitthvað gott að setja upp eitthvað svoleiðis sem að svona getur aðeins gert upp árið fyrir okkur og svona þannig að þessi hross sem er búið að vera leggja þessa miklu vinnu í að fá ykkur athygli og verður aldrei að sama á landsmót. En nú er, eins og við segjum, COVID-19 og allt það, þú hefur sjálfsagt verið eins og aðrir heima hjá þér að þjálfa, er ekki hestarnir þjálfaðir sem aldrei fyrir núna þessa dagana? Jú, það hefur verið góðu tími og hérna í að þjálfa og hérna ekkert annað að tröfla allavega hana. Jakob, ég þakka þér fyrir spjallið, hlakka til að sjá lokakvöldið í meistaradeildinni og það sem framöndan eru á árunum, gangi þér vel. Takk fyrir.